Nifatin kan YouTube channel thawng ai tawntu Chin miphun nan dam cio lai tiah ka ruah. June ni 20 thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tuzaan ah kan ruah dingmi hi Thantlang dirhmun kan ruah hna lai. Thantlang kahdohnak hi ningkhat hnu ningkhat in a fak chin lengmang. E kan ralkap hna nih sac ralhrang kut in hriamnam cheukhat zong an lak i an lakmi pawl zong kha langhter awk ṭhami le chim awk ṭhami kha langhter khawh le chim khawh kan i zuam lai. Cun CDF Hakha chungtel a simi le hruaitu pakhat a simi Salai Sangling thi kong he pehtlai in Hakha CDF lei nih cathanh an chuahmi le a thattu tiah pumi Salai Za Cung Lian thongthlak kong kha tuzanlei ah kan zohṭi hna lai i anmah nih cathanh le statement an chuah ning tein khan chim khawh le langhter khawh kan i zuam te lai. I tuzanlei kan ruah ding hi pahnih si lai i ka chim tawn bantukin atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun thazaang kan pek ve ding in ka vun i sawm hmasa hna. Okay, a si ahcun Thantlang dirhmun he ka van zoh hna lai i atu Krawng lei a ummi hna nih thong an langhter ning khan a rel in ka van rel lai keimah nih thil sining ka van bet chap te lai. Thantlang khuapi chung kahdohnak ah sac ralkap thi le hliam an tam i sac ralkap drone panga zong a kan an kah thlakpiak khawh an lakpiak hna. Drone cu nan thei ko lai. Cunglei i a zuangmi a bom thlaknak khi. Mah pawl zong kha CNA le CDF Thantlang nih i bawm in an thlakpiak hna timi kha thawngpang kan theih i thil sining tanglei ah ka van zoh tawn hna lai. Chinram Thantlang khuapi chungah kahdohnak pehzulh in a fak i sac ralkap nih thi le hliam an tam pinah sac ralhrang lei ah thi le hliam an tam pinah Chin miphun ralkap CNA le CDF nih CDF Thantlang nih sac ralkap drone panga, panga zong an kah thlah khawh kong Chinland Defense Force Thantlang nih nizan June 29 zan ah phungning tein an thanh. June nili ah Hakha in Thantlang lei ah sac ralkap thazaang 304 karlak hrawng motor pali he an ra chuak. Hakha le Thantlang karlak ah zarkhat chung kan kham hna i kahdohnak a fak. Sac ralkap nih hriam, hriam phuntling an hman. Sac ralkap lei in a thimi le hliamtuarmi an tam ngai. Pathian thawng in miphun ralkap hna nunnak liam le hliamtuar kan um lo. Zun ni kua zan ah khan sac ralkap pawl cu Thantlang khua chungah an lut i Zun ni hra in ni 19 tiang nifatin tein kaphnih karlak kahdohnak tuah peng a si. Sac ralkap nih hriamngan suicide drone le tear gas tiang an hman. Miphun ralkap CNA le CDF Thantlang nih kan humhaknak hmun fek ṭhup in venhim khawh kan i zuam. Kahdohnak caan chung ahcun sac ralkap lei in a thi le hliam hliamtuar zong an um pinah suicide drone an an hmanmi panga zong kan thlak khawh tiah CDF Thantlang nih an langhter. An kah. CDF Thantlang nih an langhter ti tikah CDF Thantlang an kah thlakmi si lo. CNA he CDF Thantlang he an bawmmi si timi kha van langhter chih ka duh. A tanglei van pe chap rihmi. Sac ralkap pawl Thantlang khua chung in an chuah khawhnak hnga lo le mizapi venhimnak ding ah mizapi ralkap hna nih biatak tein kan thazaang chuah in kham le kahdohnak pehzulh cuahmah lio a si. Cucaah ramchung ramleng um kan miphun le Thantlang peng mizapi hna nih a lamkip in nan thazaang chuah cio in dirpi kan herh hringhran ko. Pathian nih a kan umpi tiah Chinland Defense Force Thantlang nih an thanmi ahcun an langhter chih. Le kan zeidah van langhter ka duh tiah cu keimah zong Thantlang khuachung atu raltuk cungah mi kan ralbawi cheu ka he zong pe caan ah kan na chawn thil sining te ka hal tawn hna. Keimah zong ka dam a tlong zong ka tlong te lai le chim ka dum zeidah si ti ahcun atu lio kan dirhmun ah ralhrang nih biatak tein a kan nor ṭhan cang. Thantlang khuachung an luh hnu ah an thazaang pi hmang in cunglei he tanglei he sac ralhrang nih Thantlang khuachung ah um vemi kan Chin ralkap CNA le CDF biatak te an nam hna i kahdohnak pehzul in a kalpi. Nizan le bang cu kahdohnak hin sau ngai a chuak i fak ngai in kahdohnak kap hnih karlak ah a um. Le ka zawn le zeidah van langhter le chim ka duh ti ahcun kan mipi hna kan ralkap hna dirhmun nan theih. Thantlang peng ah ralhrang luh an i tim. Thantlang an lak dih hnu ah Thantlang an lak dih hnu siseh Thantlang control dih hnu ah Thantlang khuachung um luh in khuasak an i tim i Thantlang khuachung an control dih hnu in Thantlang peng ah luh in Thantlang peng khuate kip ah hmunhma lak le khuarkhan an i tim i si. Kan ralkap hna hi minung lei an thazaang tlawm lo nain hriamnam hi an chambau ngai. Le hriamnam hi biatak tein mipi nih kan zelpiak hna i kan dirkamh hna hau timi kha van langhter chih ka duhmi a si. Thlacamnak in hriamnam in chaw le va thaw in hriamnam zelpiak in kan tuah khomi cio in thazaang kan pek hna a hauh taktak lio a si caah zei si paoh ah Chin mipi a lungdong cangmi tampi zong an um ko lai. Kan lungthin i hrim ṭhan u silaw. Thantlangpi kan sung ah hin cun Hakha lam zong a pit dih i cun Thantlang peng lam zong a pit dih lai i Falam lam zong Falam peng tampi lam zong a pit dih lai i mipi pawcawmnak caah har ngai lai. Ye cheukhat nih Thantlang kan kir lai nan ti men la khoika dah nan um lai. Kir hmanh u law Falam khuachung a cang cu ma min an theih. Tlaihhrem tim hei ti tangka chut hei ti pawl ralhrang nih Falam mipi cheukhat cung an tuah cu ma. Cu ve bantukin Thantlang zong a cang kho lo, a cang a cang la lo kan ti ti awk ṭha lo. E ralhrang kut tangah um hi cu nan lung hrimhrim ah chia hlah u law zeitindah kan ral hin kan tei lai i Teinak zeitindah kan kalpi lai timi tu kan lung ah um ko seh. A lungdong cangmi na lung sau ṭhan seh law, thlacam fuam ti lomi thlacam ṭhan u law tangka thawh a duh ti lomi hna zong tangka ra thaw ṭhan u. Kan ralkap hna ka zum ko hna, asinain hriamnam an nei lo ahcun zum zongah zum awk an ṭha lo. I hriamnam amah te na zel kho lo, na cawk kho lo caah hriamnam le hermi a caw khotu le zelpiak khotu cu Chin mipi nan si bantukin kan ralkap hna dirkamh ṭhan hna usih law a hlei in CNA hi thazaang biatak tein kan chuahpiak hna a hau i hriamnam zong biatak tein kan zelpiak hna a hau. CDF cu amah pengtlang cio nih an si khawh tawk tein an bawm hna. CNA cu pengtlang a ngei lo. Chin mipi cheukhat chung pengtlang chungah lungfim deuhmi nih tangka nan hlei thawh nan hlei piak hna la si. National Army an si bantukin Chin mipi nih kan cawm hna i kan dirkamh hna i an herhmi kan zelpiak hna a hau. Pengtlang dang bantuk an cu cu pengtlang ai tiin bawmh hal ding an um lo. Kan pengtlang ah cucu tangka thawng si ti awk a ṭha lo. CNA cu miphun aa cawnak pi si. National Army an si bantukin zeitindah kan ṭhawnter hna lai i CNA a ṭhawn lawngah kan ral kan tei khawh lai timi lungthin kan lungthin ah um seh timi kha tuzaan ah van chim si ka duhmi a si. Thantlang kahdohnak ah kan ralkap hna nih drone zong panga an thlak piak hna i an ka an ka thlah an ka thlak kan ti la cu an ka piak hna i panga an ting tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. Ralhrang thi le hliam zong an tam ngai ti kha si. I an ruak le hmanthlak ti pawl le drone ti pawl cu tar awk a ṭha rih lo. Conglei nih tar a kan san sile Chinland Information page zong kan tar te ko la sinain tutan cu a kan san lo caah ka tar rih lo bia a si. Ka chimmi biatak si ko timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Siseh, pahnihnak ka lut hna lai. Atutan kan ruah dingmi hi sangling thi kong kha si i sangling thi kong he pehtlai in hruaitu hna nih cathanh a voi hnihnak an chuah. A voi khan ah cathanh an chuahmi mipi an lungtling lo. I a voi hnihnak ah atu CNF cheukhat kan ti la maw or hawikom rual phu hna nih tlang an au i sangling thi kong hi thil dik a chuak lo caah thil dik a chuak khawhnak ding caah tiin an au ṭhan. An au hnu ah atu bantuk in thawngpang hi a thar a van chuak ṭhan i a voi hnihnak Hakha CDM nih cathanh an chuahmi le statement an chuahmi kha anmah chuah ning tein a rel in ka van rel tuah lai. A saupa lai caah mipi nih saupi ngei khawh ka zum u law. Salai Sang Leng thattu Salai Za Cung Lian cu rian rianhrang he kum hra chung thongthlak ding in bia an khiah piak. Kum hra chung dothlennak kum hra chung thongthlak ding timi cu ruah ahcun kan dothlennak hin kum hra kan rau lai maw, zeidah kan dirhmun a si lai timi cu ahohmanh nih kan thei lo le aw thil sining a tanglei kan van zoh phah hna lai i Chinram Hakha peng chungah hrambunh in paoh dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Council chungtel CDF Hakha in Salai Sang Ling a thattu Salai Za Cung Lian cu rianhrang he kum hra rianhrang ṭuanter in kum hra chung thongthlak ding in bia an khiahpiak cang kong Chinland Defense Force Hakha nih nihin June ni 19 zan ah cathanh an chuah i an thanh. Le tuka CDF Hakha headquarter ah zei bantuk rianhrang dah a um ti cu ka thei lo le maw anmah nih an thanh ning te seh ka van pe chap lai. Salai Sang Ling thihnak kong ah Special Inquiry Commission kan ser lai i zapi hmai ah biaceihnak kan tuah lai tiah kum thong le kum 26 kum May ni 28 ning ah cathanh kan ra chuah bantuk in le CDF Hakha Central Council phung number 6 court Martial zulphung section 15 section 15 bantuk in special inquiry commission cu Ministry of Defense MOD Chinland government zung in pakhat le CDF Hakha chung brigade pathum aiawh in pakhat cio le palek aiawh in pakhat tiah CDF Hakha Central Council Legal Affairs Department Secretary tel in minung paruk in ser a si. MOD zung rianṭuantu hruainak in kum thong le kum 26 June nikhat in ni 11 tiang hlathlainak an tuah i tatte minung paruk minung 22 bia an hal hna. Tatte bia halmi minung 22 hna cu a kah lio mithmutu pali, thil a caan lio a um vemi pahra, a pehtlaimi pariat an si. Thil a caan ning lawng si loin lenglei in pumi bia pawl he pehtlai zong in a dik le dik lo hlathlainak tuah chih a si. Court martial zulphung section 15 H nak ah nihra asiloah ni 20 nak tam lo chungah hlathlainak tuah ding tuah dih ding a si bantukin Special Inquiry Commission nih hlathlainak an tuah dih in report ṭha tein an ṭial i mission an thut dih hnu ah court martial zulphung section 21 nak ah 21 nak bantukin kan dih kan dih cang tiah June ni 12 ni ah biaceih zung ah theihternak an tuah i Biaceih zung nih biaceih awnnak an tuah. Court martial zulphung section 14 nak bantukin ralkap biaceih zung ser a si i biaceihtu caah Central Judicial Secretary Chief of Military Judge biaceihtu maw CMZ Commander in Chief, Chief of Staff Brigade 3, Brigade Commander, Brigade 4, Brigade Commander le Brigade 1, Section Battalion Commander, Brigade Commander aiawh in ser a si. Biaceihtu caah Chinland Council Supreme Supreme Court lei zong sawm an si nain an ra kho lo. Biaceih tikah a pehtlaimi hna an rat khawh an rat khawhnak hna le An rat khawhnak hnga le material zong zulhphung section 5 nak ah ralkap case cu ni 30 chungah decree chiah khawh an aa zuam lai. A ti bantukin biaceih ni cu kum thong le kum 26 June ni 16 cawn ni hnih ni ah tuah a si tiah CDF Hakha nih an langhter. Biaceihnak hmun ah CEC chungtel vialte kan au dih hna. Tette minung 16, Salai Sang Lian a chungle minung pariat, Salai Za Cung Lian a chungle minung pahnih, cu rianṭuantu le ralkap dangdang zong an ṭhu hna. CMZ nih ralkap biaceih zung kong fianternak a tuah. Biaceihnak vialte video record kan tuah. Pumpak in tuah a ngah lo. Biaceihtu hongte kan si. Hongte kan si Salai Za Cung Lian tazacuaitu CDF Hakha Central Council kan si caah Legal Affair Department Secretary nih a ṭuan i Salai Za Cung Lian chungle nih bawmh khawh a si. Cun tuak phung a si bantukin Salai Za Cung Lian aiawh biachimtu caah ralkap chungin pakhat kan fial timi kan timi pawl a chim. Cu hnu cun biaceihnak thawk a si. Tette pawl pumpak mipum in a ra kho lomi cu Zoom, Messenger call le voice record in chimter an si. Salai Sang Ling a farnu zong le a farnu zong Legal Affairs Department Secretary he bawmh in tette pawl biahalnak nawl pek a si ve. Biaceihnak cu CDF Hakha Central Council phung number 6 Court Material Zulphung Section 4 nak ah zul ding a tanglei bantuk in langhtermi ning in tuah a si. Court Material nih a zul ding hna cu Brigade Committee phungphai, CDF Hakha hriam cawk le cawk le hmannak le zulphung, CDF Hakha ralkap zulphung, CDF Hakha camp zulphung, CDF Hakha ral kahdohnak le biaceihnak zulphung, CJDC zulphung, international law hna le Brigade Committee nih an herh ning in an sermi phung pawl an si lai. An tanglam an peh chap rihmi biaceihnak cu nikhat ah a dih khawh lo caah CMZ nih biahal rih lomi tette pawl cu tlun a ngah rih lo. A dang cu tlun le tlun lo cu nanmah nawl a si. Asinain thaizing tuan ah a dih ko lai caah riak kho dih u law cu kan duh tiah a ti, a ti i a nikhatnak biaceihnak cu kan i din. Kum thong le kum 26 June ni 17 cawn ni thum ni ah an ni hnihnak biaceihnak kan pek. Tette hna, tette hna an chim tette hna an chimmi vialte cung i tazacuainak lei nih Salai Za Cung Lian cu CDF Hakha Central Council phung number 4 military law CDF Hakha ralkap zulphung section 49 nak 49 nak ning in taza an cawi. Salai Za Cung Lian lei nih tette an chimmi vialte cung in kan sual, kan sual ko, kan pal ko nain tim cuammam in ka a si lo ti le lohlung in kami a si caah section 95 nak ning in biaceih awk kan si tiah an chim. Cu hnu ah court material zulphung section 34 le 37 nak nak ning in biaceihtu vialte suimilam pakhat chung an i ceih i a tanglei bantuk in decree an chiah. Court material zung zulphung section 39 le 41 ning in zapi hmai ah decree cu thanh a si. A tawifiannak in Salai Za Cung Lian cu Salai Sang Leng thi lak in a ka caah CDF Hakha ralkap zulphung section 49 ning in a sual. Cucaah CDF Hakha ralkap thonginn ah rianhrang he kum hra thongthlak, thongthlak siseh, CDF Hakha Council Central cu Hakha peng mizapi nih ram le miphun dothlennak caah dirmi a si i mi tampi nih nunnak le pum a peknak a si. Hakha peng mizapi ta a si. Kan ram le miphun a luat tiang ṭuan ding le leiba kan ngei. Hmailei ah hi bantuk thil kan ton kan ton ti nakhnga lo le dothlennak zong kan tei khawh nakhnga mizapi nih thlacamnak le pekchanhnak he nan kan dirpi nak lai upatnak he kan in sawm hna tiah Chinland Defense Force Hakha nih cun an langhter. Lai ka zon zeidah ke mani reaction tuah ka van duh tiah cun zacuk leng kha kum hra chung thon tlak ding si an ti. Lai mipi le zeitidah nan hmuh ve tim cu ka thei lo e. Rianhrang kan ṭuanter la ti kha seh le zei bantuk rianhrang khi dah ṭuan ding um hna tim cu keimah le kum ka thei lo. Hin kong he a di rih lo. Tlawmpal ah thil dang tete a van chuak ṭhan lai. I amah CDF Hakha lei rian ṭuanvo ngeitu hna zong Kawlram lei zarhpini ah biachimnak an ngei lai i zeidah an awka si ti la tim cu ka thei lo. Le tutan thihnak kong he pehtlai in thawngpang he a dai kho lo. Nai kha a van dai rua ti ka ka van ti cio hna. CDF kha Hakha nih cathanh an chuah an chuah hnu a dai ko rua lai ti mipi nih an ruah i amah CDF Hakha lei zong nih an ruah ṭheo lai tiah ka ruah. Asinain kaa lei i upa cheukhat nih an lungtlin lonak le Salai Za Cung Lian nih Sangleng a thah hnu in Hakha CDF hruaitu hna nih a thi cangmi Sangling a chungle hna taza an cawi hna timi hna kha thawngpang online chung a ling a leng ngai nan theih dih ko. Le kha kong he pehtlai in thawngpang va linsa bak in khan atu atu bantuk cathanh he a van chuak a van chuak ṭhanmi a si. Le hmailei zeidah kan law ti la timi cu ka thei lo i hi bantuk tete thil a cangmi hi ruah tikah lung a fak ngai. Chinmi kanmah hmanh kan tlawm kan tlawm te he te kan ral hmanh kan tei hlan ah kanmah le kanmah kan i thahnawnnak le thihnak kan i chuahmi a poi ngai. Mipi nih kan ral dohnak ding ca le kan dothlennak ding ca tiin hriamnam a kan cawkpiakmi kanmah le kanmah i thahnak le kanmah le mah i kahnak hmanh kan hmanmi hin cu Khatalei ruah cu lung hi a fak hringhran ko. Le zei si poah ah hi bantuk thil a can ti lonak ding caan hmailei ah hruaitu zong nih kan ralring kan ralring piak law pistol hriamnam zong hi a herh lo ahcun sakhan ti pawl zong a thlai i thlei phung si lo. Pistol ti pawl hriamnam ti pawl cu ralram kalnak le khualtlawnnak i a herh caan ah hman dingmi khi si. Le sakhua cu hi bantuk le zong hi hruaitu zong lei zong nih rak kan strict piak dih law hi bantuk thil a um ti lo nak ding caah rak fimkhur tein rak kan cawlcang piak un tim zong kha tuzaan le van chim si ka duhmi a si. Sangling thi kong ah hin kei biafiang zeihmanh ka thei lo i atu zong cu biafiang ngai in cu cathan cu an chuak ko le ka van rel dih cang bantukin biafiang ngaingai hi a si si lo timi hohmanh kan thei lo i thil hi kalpi thluahmah a si te lai. Minung tampi nih mah cathan an chuah hnu ah an chuah hnu zong ah an lungtling lo. An lungtlin lonak cu zeidah a si ti ahcun cu hlan i cathan an chuahmi le a voikhat ah cathan Hakha CDM nih an chuahmi le atu cathan an chuahmi ai dang. An biachimmi ai dang, zeipoah ai dang ti caah kan lungtling lo ti kha mipi lei cheukhat le upa cheukhat nih an ti i hin kong hi pehzul in CDF Hakha lei zong nih bia an ra chim te lai i hruaitu dang zong zong nih bia an chim cio te lai tiah ka ruah. Le an bia chimtu ngai hmasa hna usih law a phi chuaktu hngak hna usih. Thil dik le bia dik zeidah a si timi tu mipi lei nih hngak phat rik ko hna usih timi kha van chim si ka duhmi a si. Tuzaan le kan ruah khom cing vial siseh law thazaang lei tuah thawngpang thar than kho le ruat ṭhan kho kan zuam te hna lai. Aver God bless you all. Have fun, guys.